seperti apak-apak dah. Ha, nyo pai ka kadai, diangkuiknyo lo anaknyo. Ha, ruponyo di kadai tu ado lah ampek urang, ha, lah pas ko mah. Dikaluan lah kartu, dikaluan domino, dikaluan koa dan sagalo macam. Bakecek lah ka anak, doa apak manang yo. Ya. Ah, nanti maningga awak pandai lo anak awak bakoa, pandai lo anak awak jadi. Ah, tu ilmu indak bermanfaat tu doh. Ha, mangalir lo taruih ka awak dosonyo, dek akibat awak, awak pandai anak awak bajudi, pandai anak awak maliang, pandai ya, dan lain-lain sebagainya. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى. أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اتقوا الله ما استطعتم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. قال أيضا، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله. Bapak dan Ibu sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, alhamdulillah, kita selalu memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sampai kini kita sehat, siang kita berpuasa, malam salat tarawih dan salat subuh kita juga tetap kita laksanakan. Mudah-mudahan seluruh yang kita lakukan bernilai ibadah dan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan pahala yang berlipat ganda hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian salawat beserta salam kita selalu bermohon kepada Allah. Semoga segala macam salawat yang selalu kita baca tercurah buat junjungan alam, yakni Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena kita sangat berharap syafaat beliau di yaumil mahsyar nanti. Insyaallah kita termasuk umat Muhammad, umat akhir zaman yang mendapatkan syafaat beliau di yaumil mahsyar nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Sesuai ayat yang dibacakan tadi, setiap yang bernyawa itu pasti mati. Kemudian, "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Kalau maut itu datang, ke mana pun kita pergi, sekalipun di tempat yang paling kokoh, maut pasti menjemput kita. Sebab kematian itu suatu hal yang pasti, yang tidak bisa kita ragukan lagi. Sebab sudah banyak kita lihat, saudara-saudara awak, anak awak, isteri awak, suami awak, dan tetangga awak, sudah banyak mendahului awak. Itu tandanya bahwa mati itu pasti. Cuma manunggu giliran lai. Sebab bungo jatuah, putiak jatuah, tuo jatuah, kalapu pun jatuah. Manunggu giliran masing-masing. Siap atau tidak siap, kalau ajal datang, kita harus berangkat. Bapak dan Ibu sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Oleh sebab itu, orang beriman yang bijaksana, sabalumnyo mati, ya, artinya kalau awak lah mati, ndak bisa beraktivitas lai doh, ndak bisa beribadah lai doh. Sesuai kata Rasulullah, "إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له." Jadi, sebelum awak mati, awak persiapkan. Ya, Bapak Ibu. Siapkan, ado tigo amalan, ndak awak beraktivitas lai doh, awak ndak iduik lai doh. Tapi tigo amalan tadi, karena awak lah berbaring dalam kubur, mengalir taruih pahalonyo ka awak. Kan hebat tu, Bapak Ibu. Itu orang yang beriman, yang bijaksana, inyo ndak beribadah lai, tapi mangalir juo pahalonyo taruih ka inyo ka dalam kubur. Kan mantap tu, Bapak Ibu. Nah, alangkah ruginyo awak diagiah kesempatan umur panjang, diagiah harto yang banyak, diagiahkan ilmu pengetahuan, diagiah anak, ndak ado cek alah ado yang maliek awak, kan rugi tu. Bapak Ibu sidang jamaah subuh rahmatullah. Jadi, awak lah mati, tapi ado tigo amalan mangalir taruihnyo pahalonyo ka awak. Yang pertamo, sedekah jariah. Artinya, kita bersedekah, ya, Bapak Ibu, selagi sedekah itu dimanfaatkan urang, mangalir pahalonyo ka awak taruih. Ya. Makanya, Bapak Ibu, kalau ado tanah awak laweh, sedekahkanlah. Mungkin tu buek TPA, mungkin buek MDA, mungkin tu tampek asrama anak yatim, mungkin jalan. Kan ado tu, Bapak Ibu. Wak wakafkan tanah awak, sedekahkan tanah awak untuk jalan, bisa lalu urang, sanang urang lalu, itu mangalir pahalo ka awak. Ndak disumbek jalan tu doh. Ha, kini kan awak lah sanang urang lalu, lah sanang oto lalu, sanang urang lalu, malinteh ka pakarangan awak, nah, awak ambek. Awak paga, awak beton. Malah paniang urang mancari jalan, kama lalu puta-puta. Nah, itu artinyo lah mamutus amalan yang akan mangalir ka pahalo awak. Kan banyak tu, Ibu? Ya. Ha, lah sanang aia banda lalu ka tampiang rumah. Ya, abak ambek dek nyo. Ha. Dah, lah sanang urang lewat. Ha, kan artinyo, awak ambek tadi, berarti lah mangambek awak ibadah tadi, yang amalan tadi tu mangalir ka awak. Ya, Bapak Ibu, saudara. Jadi, banyak awak pitih, sedekahkan. Ya, sedekahkan yang sifatnyo mangalir taruih. Ya. Ha, mungkin kalau nampak di awak masjid yang butuh bantuan, mungkin nyo membangun, mungkin semen bisa awak agiah 10 sak, semen tu kan malakek. Didudukan urang taruih, dipijakan urang taruih, pakai urang taruih, mangalir pahalo ka awak. Mungkin keramik, nan agak lamo dak? Kalau kipeh angin ka bola lampu kan sabanta tu. Ha, tapi yang tahan lamo, yang dipakai urang taruih. Nah, ha, kan lamo awak dalam kuburan, ha, datang pahalo ka awak taruih. Dek ulah awak dulu samaso iduik dunia, awak sedekahkan harato awak, awak sedekahkan tanah awak, ya, apa tu? Mangalir pahalo taruih. Bapak Ibu sidang jamaah subuh yang rahmatullah. Kemudian yang kedua, apolah yang mangalir taruih pahalo ka awak? Ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Ya, awak ajan urang bisa nyo baco Quran, mangalir pahalo ka awak. Awak ajan nyo bisa sumbayang, mangalir pahalo. Dah, banyak-banyak yang lain. Dah, meskipun yang awak ajan tu ilmu caro mamasak. Kan awak kan kini kalau bapak ibu, awak tunjuaklah ka inyo, biko ditirunyo lo galeh awak. Ha, yo alo caro disaingi lo awak. Ha, nak muah awak bagi resep. Carilah di medsos. Ha, carilah cara membuat bakwan. Ado sajo bapak ibu. Kan dio arti mudah berbagi. Tapi kalau awak ndak kan ndak amuah dah magiah tu. Kalau awak agiah nyo kan nyo ilmu awak saketek ko, ha, ditirunyo lah awak, digandiannyo lah awak. Kan awak nak pikirkan itu. Ha, sementara awak agiah nyo ilmu caro bisa mangaleh, berhasilnyo. Ora, sejahtera keluarganyo. Dek sia tu? Dek awak. Ha, awak maningga, mangalir pahalo ka awak tadi. Kan cak tu bapak ibu, ilmu yang bermanfaat. Tapi sebaliknyo, kalau ilmu yang ndak bermanfaat diajan, ha, mangalir lo ka awak taruih dosonyo. Seperti apak-apak dah. Ha, nyo pai ka kadai, diangkuiknyo lo anaknyo. Ha, ruponyo di kadai tu ado lah lampek urang, ha, lapas ka mah. Dikaluan lah kartu, dikaluan domino, dikaluan koa dan sagalo macam. Bakecek lah kanak, doa nampak menang yo. Ya. Ah, nanti maningga awak pandai lo anak awak bakoa, pandai lo anak awak jadi. Ah, tu ilmu yang ndak bermanfaat tu doh. Ha, mangalir lo taruih ka awak dosonyo. Dek akibat awak, awak pandai anak awak bajudi, pandai anak awak maliang, pandai ya, dan lain-lain sebagainya. Ya, Bapak Ibu. Ya. Jadi, ado lo secaronyo yang indak secara langsung. Ndak, ado lo secara mangari ilmu yang ndak manfaat tu secara ndak langsung. Kalau di tampek-tampek ambo, Bapak Ibu, banyak apak-apak di kadai daripado di surau. Ko anak muda lewat taruih. Anak muda pai sumbayang ka masjid. Ko apak-apak di kadai, oh, sibuk-sibuk malapuak-lapuak meja. Secara langsung kan mengajarkan itu. Ah, bisuak matinyo, awak lah gantian lai. Itu Bapak dan Ibu. Ah, batuka lo. Ruponyo ado lah nampak kelompok-kelompok yang apak-apak tu caliak sinan. Nah, anak mudo buek kelompok lah siko caliak. Jadi caliaklah Bapak dan Ibu kalau jalan, ado lo kelompok anak muda, kelompok saparo tuo, ado lo kelompok urang tuo, ado lo kelompok anak-anak. Jadi ulah apak-apaknyo yang mancontohan. Ya, apa ni sudah masuk berita. Jadi, mengalir juo pahalo, mengalir juo tarawih, tapi dosonyo yang mengalir. Ya, nah, pandai caro badagang sabu-sabu, awak sambil bajoget, ndak? Ah, oh, caronyo, awak dagangan awak ndak sibuk bana, tapi untungnyo besar, pandai urang, wah, macam. Dah. Ini tu, ah, tu ndak baik. Jadi itu termasuk dosa. Pasti awak mewariskan dosa. Jadi ilmu yang bermanfaatlah awak ka ajakan urang banyak. Tahunya dengan Allah, tahu dengan Rasulullah, tahu dengan Al-Quran, tahu dengan cara salat. Itu yang bermanfaat. Ya, Bapak dan Ibu. Nah, yang ketiga, Bapak dan Ibu sidang yang dirahmati Allah, waladun salih yad'u lah. Anak yang soleh yang mendoakan orang tua. Eh, Bapak dan Ibu. Ha, anak wak banyak, bapangkek sadonyo, kayo sadonyo, tapi ndak tahu jo agamo, ndak pandai mandoaan doa, rugi gadang. Rugi gadang awak, Bapak dan Ibu. Caliak banyak bapak ni contoh ibu. Punyo anak salapan, kayo punyo anak. Iyo, bapangkek sadonyo. Katiko ayahnyo sakratul maut, awak nan diimbau. Diimbonyo ustaz, diimbau Angku Labai, "Tolong Angku Labai, apak ambo, ayah ambo, ko sadang sakratul maut." Ya. Ah. Sampai inyo maningga. Setelah tu, mau manyalanggarakan jenazah, ah, baupah ka urang, ah, ko pitih, oh, Angku Labai. Bara nan paralu Angku Labai, ko pitih. Salanggarakan jenazah ayah ambo. Sampai itu ka tu, sampai ka kuburan. Begitu seterusnyo. Ndak baupahan sadonyo. Baa tu awak banyak pitih. Ah, Bapak Ibu sidang masuk. Jadi, rugi besar awak punyo anak yang ndak bisa mandoakan urang tuonyo. Ya, Bapak Ibu. Ha, kan banyak kito liek, Bapak Ibu. Dah, nan banyak, bah, kalau urang tuonyo ka mati, ha, diparesolah di ma latak rekening, di ma latak RTM, di ma latak sertifikat. Ha, itu nan ka diparabuiknyo. Dah, Bapak Ibu sidang. Dah, kan banyak baitu. Sebab orang yang di dalam kubur tu, Bapak Ibu, itu selalu menunggu kiriman dari orang luar, terutama anaknyo. Caliak ibu-ibu bajalan ka Sicincin, ado namonyo Pantai Jompo Sabai Nan Aluih. Ya, tiok sore nyo duduak di tapi labuah. Sia nan ditunggunyo di tapi labuah? Yo, caliaknyo tu dari ujuang sinan, dianta ka ujuang sinan, dari sinan ujuang sinan. Dangan harapan apo? Tibo anaknyo. Ya, ko pitih ayah, ko pitih amak. Ya. Ruponyo lah panek lihia, kili mudiak, kili mudiak, kili mudiak, ndak ado doh nan turun. Pulangnyo manangih. Baa manangih, Bapak? Yo, awak lah panek duduak saharian di lua, lah panek lihia awak, nengok kiri kanan, ndak ado nan tibo anak awak doh. Yo, Bapak Ibu. Ah, takah tu lo di alam barzakh. Sebab awak tarbaring di alam barzakh tu ado lo malaikat, Bapak Ibu, tugasnyo mambari informasi. Ha, datangnyo ka keluarga awak, ka anaknyo. Ha, ruponyo anak sadang asik-asik berpesta pora, judi miras dan segala macam. Ha, kecek malaikat tu, "Caliak anak engkau tu, ah, di dunia, karajonyo model tu, model tu, model tu, ah." Ha, ditambah siksa ciek lai. Ndak. Ndak. Caliak anak engkau tu ndak sumbayang doh, ndak puaso doh, ndak model ko banyak. Dah, ah, batambah azab ka awak. Tapi sabaliknyo, ah, yang punyo anak, yang rajin ka masjid, baca Al-Quran, gemar manolong orang, dah, salalu mandoakannyo, ah, ni, ko anak engkau, nyo di dunia mereka, nyo dermawan, nyo salat, rajin ka masjid. Ya, tambah sanang awak di dalam barzakh. Ya, Bapak Ibu. Ah, itu yang kito persiapkan menjelang awak tibo berbaring di alam barzakh. Awak berhenti aktivitas, ndak beribadah lai doh, tapi ado tigo yang awak lakukan dulu samaso iduik, mengalir pahalonyo taruih ka awak dalam kubur. Kan rancak tu, Bapak Ibu. Dah, baru di alam barzakh, Ah, lah model itu, Bapak, apalagi di akhirat kelak. Bapak Ibu sidang jamaah surga dirahmati Allah. Makanya nanti di akhirat, kalau orang tuo lepas tanggung jawab, ndak kenal anaknyo jo agamo, ndak pernah diajarkan anaknyo ka agamo, ndak pernah dikasih contoh yang baik, nanti saling kejar mengejar. Nah, gara-gara ayah den, gara-gara amak den, aden ndak diajarnyo sumbayang, den ndak pandai baco Quran, den ndak pandai lagi ka. Ha, bakejar-kejaran lah. Bapak Ibu sidang jamaah surga dirahmati Allah. Makanya sebelum ajal menjemput, sebelum kita berbaring di alam barzah, siapkanlah tigo tu, Bapak Ibu. Insya Allah, Bapak Ibu, aman awak di alam barzah. Awak lalok lamak, datang pikiran taruih. Ya, Bapak Ibu. Awak lalok lamak, azab batambah taruih. Ya, Bapak Ibu. Bapak Ibu sidang jamaah surga dirahmati Allah, mudah-mudahan yang singkat ini bermanfaat. Perbanyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.